Iya. Aduh sayang. Bintang timur bulan lapangan, bintang timur bulan lapangan, lumut-lumut bos jaja di Mangga Dua, bos jaja. Aduh neng Dara, bintang timur, aduh sayang. Ya bintang timur, bulan kapangan. Saya tidur matanya tangan, satu selimut bang usir badan berdua, bang usir wanita. Aduh bang usir neng pipi, layang-layang. Aduh sayang. Layang-layang bang londeng, terbang melayang. Jatuh di kursi, tergambar wayang. Siapa bilang neng Dara tidak disayang bang Iki? Siang malam terbayang-bayang neng Dara. Aduh bang Iki, bagaimana? Aduh sayang. Bagaimana bang botak putih dalili? Lidi patah di dalam dua, bagaimana ku tidak sedih neng Dara? Punya si diambil orang. Saudara penonton pendengar sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa-jumpa kembali bersama kami. Satu rombongan seni lenong Betawi Putri Benteng, yang mana tentunya masih tetap dipimpin langsung bersama Ibu Nemi dan Bapak Kael. Diasuh bersama Bapak Marsan yang mana tentunya masih tetap beralamat di Kampung Cogrek, Jembatan Saitam, RT 010 RW 03 Desa Keboncau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini kami segenap karyawan karyawati seni lenong Putri Benteng Betawi Tentunya telah bersepakat kepada sutradara kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon ini malam yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Pepatah mengatakan lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Dan apabila di dalam cerita yang kami sajikan terdapat tempat, nama, atau kejadian yang sama, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Robert sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Pekerjaan si Robert rampok begal, nih dia manusianya. Wah, ha, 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 ha. Baik, sebelum samper pendek kawan, uji pendapat gimana musti? Huh. Rindu ada juga Semarang, sayang disayang, apabila bisa di kampung bumi. Serindit ada pemandu rajang di Semarang, sayang disayang, apabila bisa di kampung bumi. Badan saya terdiri di kampung orang, badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Jali jali jago pemandu raja, ini lagunya. Jali jali jago, ini lagunya. Matanya jeli negara ada orangnya. Cukup, tiada kurang soto apapun. Samper kawan gimana kabar? Ya, si Caglok sebutannya, kampung Semprang tempat ngebungkelnya. Ingatan si Caglok, belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun, begal rampok bunuh nih manusianya. Baik, sebelum tunggu kawannya sampai, gedor bumi lempar ke pelan uji pendapat bagaimana jadinya. Musik, musik. Gua lagi benerin gendang, ini gendang gua rusak. Wah, gua mau udah sebut-sebut. Musik, musik. Oh, musik. Ya, ayo. Ya. Ayo. Nah, tuh. Besok Senenan. Terima kasih tuh ada saudara kita dari PKLB, Bang Wakil. Ada apa? Ini ada Lenong ini. Tuh. Tuh ada Bang Kilai. Banyak saudara PKLB di mari. Ini gue lagi ngomong, Niman. Musiknya. Aja, uji pendapat apa jadi. Jangan sakit. Musiknya gambang dulu satu-satu. Gambang. Ah baik, sebelum tunggu kawannya, gimana pendapat? Dikata gue Cina mati kali. Barengan, maksud gua barengan. Barengan. Tuh, dari empok gua tuh. Saudara. Ayo, barengan, barengan. Lan, barengan. Gua pamparin lu ke Selepajang lu. Ya. Ah, baik. Sebelum tunggu kawan kedor bumi apa jadinya? Woi, gua kayak digerebek maling ayam. Ah, baik. Sebelum tunggu kawannya, uji pendapat apa jadi? Bintang timur bulan kapangan, sayang disayang, lumut lah lumut di mangga dua. Bintang timur bulan kapangan, sayang disayang, lumut lah lumut di mangga dua. Ya kalau saya tidur bantalnya tangan, saya tidur bantalnya tangan, satu selimut badan berdua. Ya jali-jali ini lagunya, jali-jali jago lagunya, matanya jeli apa maunya. Nah. Oh. Oh, gua buset. Iya begitu maksud gua. Gimana? Nah, ada saudara gua gitu. Oh, dari saudara kita, Mama Murdan. Sampai ya kubuan dia ini mah. Ah, baik. Tunggu kawan gimana pengabarannya. Sayang sayang, siri di gunung jatuh di tanah. Woi. Bang, woi. Siapa lu? Gua, Bang. Siapa? Gua. Oh, si Robert. Oh. Sampai lu, Bet. Wah, itu masih Dimas. Sampai lu, Bet. Iya. Nah, ini maksud tujuan lu gua kagak tahu. Coba bentangin ada apa. Oh, jadi lu pengen tahu maksud gua. Nah, tuh lu datang-datang bukannya bawa rokok, bawa kopi, kadanan lu bawa nangka sama ke rumah gua. Jadi begini, Bang. Iya, Gua nggak punya rokok, nggak punya duit, Bang. lu nggak punya rokok, nggak punya duit. Oh, tentu jelas, Bang. Buset, jangan bikin-bikin malu gua lo, Bapak Rohadi. Loh, besok tuan rumah no lagi nyiapin no. Iya, nyiapin bensin sama korek buat lu. Oh, jadi maksud lu datang ke rumah tangga gua untuk berbicara masalah kopi, rokok kita nggak punya. Oh iya, Bang. Sekarang begini, Bet. Jangankan lu, gua juga lagi kesusahan. Gua nggak bisa ngebentangin terhadap lu. Karena kita masih punya pimpinan yang lebih tua. Oh iya, Bang. Masih punya pimpinan. Yuk, kita berangkat dari sini. Jalan, iring. Baik, iringin saya si Robert. Aduh, apa kecengklak gua. Jangan liatin. Jagoan. Jago. Hah? Jago gua. Iya. Lain orang gila gua jada. Siapa itu? Waduh, iya, waduh, yang tukang burung kelepek, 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 kelepek. Buset, toeng, lu mah 1000, tolol. Buset, pendapat gua kurang. Kalau burung mah kelepek, kelepek. Saya dah, 1000 juga gua kumpulin buat bini yayasan. Yayasan lagi. Nggak ada yayasan sini mah, Po, ya. Iya. Kita mah paling ngambil MBK doang. Joget. Ini mau duit segepok nggak? Sampai pagi gua layanin. Joget katanya. Joget. Yang tak terkira mendengar berita kabar yang bahagia. Lumayan buat beli. Oh, buat pinggang gua pada berhenti. Ya ilah. Ntar juga gua nyot-nyotin pada. Ya, ya. Alhamdulillah. Udah. Pinggang gua enek-enek. Waduh, lumayan. Makasih Bang Toing. Kalau ada mah tambahin lagi lah. 17 tambah 2000. Ji, ini kenal ini kayaknya mukanya. Kalau lumpang mah sekarang udah jadi apartemen. Joget lagi gua. Joget. Joget, woi. Pertalit doang. Ya udah, ayo. Butut. Sebutut-bututnya itu mobil. Sudah, waduh. Oh, saya panjang dikerjain. Lumayan, alhamdulillah 2.000 juga gua kumpulin. Iya. Nggak ada 2.000 juga nggak cepet. Ya! Si Baret sebutannya. Hutan Majalengka tempat tinggalnya. Mengingat si Baret, 12 tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Rampok, begal, bunuh, tukang nyot, nyot, nyot. Lu ngeliatin gua gamparin pakai jempol lu. Hah? Kenapa ya? Waduh. Apa ya? Nggak ada. Nggak ada, sial. Ntar dulu no. Dari temen gua no. Si siapa tadi namanya, si Rifki. Tadi mau ngasih, nggak ada, kemana itu anak itu? Si Rifki. Lu kenal sama si Rifki? Si Rifki. Buset. Atuh itu mah rambut kayak keribu. Oh, ada orangnya. Mengingat si Robert. Sebelum tunggu pada kawannya. Tir pendapat bagaimana mestinya. Hem. Ada buahnya layu. Sayang disayang. Jambula hijau jatuh di tanah. Ya cipir ada buahnya layu. Sayang disayang. Jambula hijau jatuh di tanah. Jambu hijau jatuh di tanah. Baik, cukup, tidak ada kurang suatu apapun. Ah, tunggu siapa yang sampai. Menyiram kembang. Sebuyung menyiram kembang. Sayang disayang kembang disiram separuh mati. Ibarat burung mau terbang. Terlalu tinggi. Jalilah jali ini lagunya. Jali jali ini lagunya. Matanya jeli apa maunya. Papan rapat saya rapatin. Lah rapat beruang-ruang. Hampura hampura. Sayang disayang sudahlah rapat beruang-ruang. Maju lu kalau pengen tahu mitra wasana wasani lu. Pala lu gua ganti sama pala tikus mau nggak lu? Ini pimpinan belum matang udah diangkat begini nih. Gede ambek nih. Udah ngadu lu. Udah ngadu. Tadi, iya. Sayang disayang masih ditiup berkata-kata. Niup suling ujinya dancing. Sayang disayang masih ditiup berkata-kata. Tidur miring rasa di samping. Tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli apa maunya. Baku tiang baku tembaga, sayang disayang baku tenggelam dalam perahu. Baku tiang baku tembaga, sayang disayang baku tenggelam dalam perahu. Waktu siang saya dijajah, waktu siang saya dijajah, waktu malam siapa yang tahu. Pengen makan bakso. Baru. Gua kira dia mau ngeluarin golok. Sekarang kebanyakan makan rokok. Coba paling. Siapa yang bersisik di rumah tangga gua? Gak tahu barang gua lagi ketemukan. Ini yang dikata belum matang udah diangkat nih, begini nih modelnya nih. Ya, panggil. Iya. Woi, siapa itu? Ntar gak mati sama laganya nih anak. Coba. Woi, Bang. Woi. Siapa? Gua, Bang. Nggak ada. Gua dikutak-atik, nggak ada. Ini siapa ini? Ini muka mercon kemari-mari nih. Muka kagak ada bentuknya. Siapa? Bang. Iya. Bang. Si Ceglok. Oh, si Ceglok. Berikut si Robert. Berikut si Robert. Tanggal dah. Mana dia? Bet. Buset. Badan lu makin tinggi aja, Bet. Ya, itulah diberikan Tuhan Yang Maha Esa. Atuh gua mah belum ngeliat siapa yang nggak geremet. Pelan-pelan. Bang. Ya. Saya berikut si Robert baru sampai. Baru sampai. Nah, Jadi begini, Joklok. bagaimana, Bang? Gua tahu kedatangan lu. Iya. Tapi gua nggak tahu apa maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua. Coba bentangin. Jadi abang belum tahu. Ya. Lantaran belum saya kasih tahu. Ah. Kalau abang udah tahu berarti abang udah kasih tahu. Ah. Ini hari berarti abang belum tahu. Gua belum tahu. Lantaran belum saya kasih tahu. Ah. Kalau abang udah saya kasih tahu berarti abang tahu. Gua tahu. Nah, sekarang berarti abang nggak tahu nih. Belum tahu. Kalau belum tahu saya kasih tahu. Mendingan lu jadi tukang tahu gejrot, gua kamparin. Tahu-tahu nggak ada. Singkat cerita, Bang. Iya. Maksud saya berikut si Robert datang ke rumah tangga abang. Ya. Ibarat perahu sedang terdampar. Oh iya. Tulak patah galanya. Betul. Ini hari kan berikut malam minggu. Ah. Kita baju hitam, celana hitam, soren golok di mana perapatan itu punya kita. Itu kita. Nah, saya minta pendapat kepada abang yang lebih tua. Oh, jadi lu minta pendapat terhadap gua. Nah. Itu bagus. Itu baru kawan gua. Ya. Jadi begini. Bagaimana, Bang? Karena kan gua juga nggak punya duit. Ah, Betul. ini malam minggu. Ya. Kita ke pasar. Nah, Apabila ada orang kaya, nah, kita ambil uangnya. Kita ke GDC Kampung Melayu. Tapi sebelum itu, Ya. gue pengen baris berbaris dulu. Pak Aris. Baris berbaris. Eh, buset. Kita udah kayak sekolah upacara bebaris. Baris berbaris biar kita ada inannya. Ah, bebaris dulu. Ah, berbaris dulu. Kita ikutin dah. Hitung-hitungan dulu. Bebaris di mana nih? Berbaris, berbaris. Baris. Ah. Baris. Baris. Ayo. Ini baris berbaris nih. Ah. Ayo. Mulai berhitung. Bebarengan. Siap. Mulai berhitung. 20 PA. Ayo, weh, dulu. Pelan-pelan. Cawan merah gua ntar. Dulu. Siap, ya, lu dua. Mulai berhitung. Lu satu. Ya. Mulai berhitung. Jangan bikin gua emosi. Siap. Mulai berhitung. Satu. Mulai urutan. 1, 2, 3. Lu. Mulai berhitung. 3. Mulai berhitung. 3. Mulai berhitung. 3. 2, 3 monyet. Lu jangan monyetnya pada ke gua. Gua bakar lu. Ya ada. Ayo, ayo. Hadap kiri, gerak. Hadap kiri, hadap kiri. Hadap kiri, gerak. Darah gua 240 nih naik nih. Hadap kiri, gerak. Nah, monyet sama monyet ketemu. Ayo, ayo menjitakan kepala dah. Ayo, ayo. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Hadap kiri, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan. Kanan. Ah, kanan. Kiri, gerak. Kiri, kiri. Maju. Jalan, gerak. Maju, gerak. Maju, maju. Maju kanan. Kagak ada orang, kagak ada orang ya. Ayo kita joget aja, gembira ria. Sayang tujuan kita. Baris berbaris, kenapa lu joget? Ada tetangga lewat bawa MPCD. Itu lagunya enakin Gembira Ria. Oh, jadi lagunya Gembira Ria. Gembira Ria. Udah, hari ini lu nggak boleh lama di rumah tangga gua. Iya, maksudnya apa? Kita cari uang. Cari uang. Ah, Nah. di perapatan Simpang 5 itu kawasan kita. Nah, Ayo, sekarang Pak. sekarang waktu. Ayo, Bet. Baik hari ini. Kawal saya punya anak buah. Biru-biru bukannya kain, biru-biru bukannya kain. Apabila ada orang kaya, kita ambil uangnya. Lambat laun. Lambat laun kita jalan. Ayo. Bang Botak. Ai, biru-biru bukannya kain Neng Dede. Ya kalau kembang melati Bang Yondeng jatuh di tanah. Kalau nahan rindu memang saya bukannya main. Nahan rindu bukannya main. Jantung hati Hari ini saya berikut sama kawan. Akan mencari uang di mana? Jalan. Masih jauh. Kita lambat laun. Ayo. Gue endelin dari belakang. Kalau sayur bayam memang saya tumisin. Jimat apa saya bilang Neng Dara yang ada pakai. Jimat apa yang tuan pakai? Siang dan malam saya tangisin. Pelan-pelan kita masih jauh. Sayang. Masih jauh ini, Pak. Ayo, Mas. Ya kalau anak kucing nona banting dirinya. Sudah terlepas saya di tangan saya. Sudah terlepas di tangan saya. Dikit lagi kita masih jauh. Bawa dirinya. Ayo, nak. Kita jalan nih. Kita tinggal. Ya, Sarkam namanya baru keluar rumah tangganya. Ingatan si Sarkam, belasan tahun menjadi seorang keamanan saudara kaya. Ah, baik nyaris sebelum tengok majikan kira dapat apa jadi. Biru. lagunya. Jali-jali ini lagunya. Kalau matanya jeli apa maunya. Ah, baik nyari tengok majikan gimana kabar keadaan. Ya, perkenalkan saya Juragan Danir yang paling terkaya di bagian daerah Bandung. Siapa? Juragan Daniel. Juragan Daniel. Iya, Bang. Punya laki juragan, punya bini. Orang ada bini saya jadi duda. Jadi duda. Iya. Ilok juragan duda. Iya, duda saya punya anak satu, ditinggalin habis. Saya apa nah? Bini saya kawin lagi. Waduh, juragan bini ditinggal kawin sama bini. Iya, selingkuhin saya, aduh, menyedihkan hati ini. Waduh. Tapi punya anak kan? Punya anak satu cewek. Namanya siapa? Namanya Uji. Siapa? Puji, namanya Puji. Pimpinan Pekayon atuh. Iya kali ya tahu. Ya saya panggil dulu anak saya dah. Iya dah, coba panggil. Neng. Gan. Gan. Ya, saya. Itu anak juragan itu. Iya, anak saya cakep biasa ya. Ih, mirip sama seniman ya. Bisa. Ini anak saya, buset. Sama kayak abang. Anak ini. Itu anak umurnya berapa kan? Kayaknya udah perawan itu. Nggak tahu umur saya mah. Tahun kali lah. 8 tahun. Berarti udah sekolah semea kali ya? Belum, baru SD. Baru SD. Iya. Besok mau lulus ya. Nah, kalau misalnya lulus kan, kalau emang mau nikahin tuh sama tukang gambang. Waduh. Masih kalau kaya cari yang mana kalau gambang. Waduh. Sama tukang suling tuh duda tuh. Buset. Jangan lah, saya mah. Nah, kalau saya mah kalau ngawin anak saya yang paling kaya lah. Sama kayak bapaknya lah. Neng, ini ngomong-ngomong, genteng kita kemana Neng ya? Tunggu Baba di mana centengnya? Cuti mah seminggu, ini udah berapa minggu orang datang. Mana Neng genteng? Centeng kali, Ba. Siapa, Neng? Siapa? Orang kaya manggil Baba. Iya, Ba. Bapak. Ini, Ba. Ini mah kan Iya, Neng. Sampai saya. Udah sampai. orang kaya gusuran kali. Gue dulu ya, anak gue pengen minum. Teng, lu izin muka seminggu, ini 2 minggu belum baru nyampe, Teng. Jadi Dari mana, begini, Teng? Gan. Kita lagi sibuk. Di bubuhan kita lagi panen, jadi kita nggak sempet. Gengger, lagi musimnya. Enak itu. Iya kan? Teng. Juragan. Ya, saya. Itu roman-romannya centeng capek itu. Ayo, saya kopi nggak ada ini. Orang masih sediain kopi kali ini ada tai-tainya. Mau kopi? Mau. Kopi apa? Kopi ini. Tai-tai bareng tai. Luang apa? Sediain kan? Kopi yang enak ya? Yang Jajan Kemana? Pasar. Pasar baru beli buku, Oh, beli baju. Pasar. Heeh. Lalu Lu intirin gua dari belakang ya. Oh, mau ke pasar. Ya, Iya. ikutin ayo. Gua takut ada orang jahat. Neng, ambil duit dong, Neng. Coba kita yang ambil itu, coba lu mana? Di atas kulkas ya. Kita ke pasar, Iya, Mbak. baju, Iya. tas, Heeh. sepatu ya. Iya, Mbak. Neng ntar lagi mau kelas 6. Iya, Mbak. Ini centeng ambil duitnya. Tuh. Pegang. Ya, Teng, kita jalan ke pasar, Teng. Ya udah. Intirin abang ya. Bang Yondeng. Kita berangkat ke pasar Bang Yondeng. Bang Kilai. Aduh sayang. Bang Masan. Woi, anak-anak. Mari. Jalan-jalan ke pintu besi. Kita mulai rame. Makin malam makin rame. Jalan-jalan ke pintu besi. Kita jalan. Ayo. Kalau beli ketupat, sayurnya basi. Paman Dersin, Bang Dedi, ada kali. Ai, jalan-jalan, aduh sayang. Jalan-jalan ke pintu besi, Bang Masan. Lu udah nampak orang jahat itu? Hai, Bang Dedi, beli ketupat. Kalau memang beli ketupat, aduh sayang, sayurnya basi. Banyak orang. Siapa itu? Ayo. Aduh Bang Yondeng. Siapa itu Bang Masan? Putih beresi. Udah. Teng, ini udah nyampe pasal Teng. Lu haus gak, Teng? Haus aja kita ngelokin tenggorokan. Ya udah lu ngopi dulu, tapi jangan lama-lama ya. Iya dah. Gua mau lihat-lihat dulu. Kalau ada apa-apa mobil kita. Oh, oke siap. Gua mau lihat dulu tuh ya. Iya, Pak. Iya. Yuk. Ada apa, Pak? Hai, Ya, saya mau kemana dari kemana? mau ke pasar. Mau ke pasar? Iya. Ah, kayaknya bawa uang, bawa uang. Bawa saya, Pak. Kalau ke pasar mana ada juga uang. Pasti ke pasar bawa uang. Ini lama-lama orang jelek-jelek amat ya. Muka lu yang jelek. Muka gua kayak di panti dolka. Gua tahu. Yang satu mukanya kayak kupu-kupu. Ini, Yang satu kayak ini muka kuyang. Pak, Ya. Bapak mau ke pasar? Iya, betul. Bolehkah aku meminta uangmu? Oh, tidak boleh, Pak. Hah? Kagak boleh? Kagak boleh, Pak. Waduh, berkeras itu ya. Berkeras dia. Kalau lu nggak boleh berkeras, gua bunuh mati lu. Lu serahin uang. Kalau lu pengen selamat. Ah, Begini, Pak. iya. Uang saya. Ah, Saya mau belanja. Untuk keluar anak saya sekolah. betul. Kalau Bapak ambil saya pulang ikut ya, Pak. Itu selalu. Itu mah resiko. Gua baju hitam, celana hitam nyoronin golok, udah perbuatan gua itu. Kalau lu Ayo. pengen selamat, lu serahin tas pada gua. 1000 kali saya nggak bakal serahin. Lu kagak bakal serahin itu tas. Kagak bakal, Pak. Bang, ampun, Bang. Ribu anak manjangan Kudu di sawah matokin padi. Ribu-ribu anak manjangan Turun di sawah matokin padi. 10.000 dilarang jangan. Ayo anak-anak. Siksa dia. Jodoh boleh menjadi nasib malang jadi begini. Badan hidup rasanya mati. Gua kata lebih baik. Tiada disangka, tiada diduga. Nasib malang jadi begini. Itu. Dikarenakan lu keras kepala. Lu serahin kalau lu pengen selamat, nggak bakalan lu gua siksa. Ah, betul. Ayo siksa terus. Masih keras. Aduh sayang. Bang, jangan, Bang. Kalau begini nada-nadanya, Rasa-rasanya rasa dipeluk di tempat tidur. Tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Ampun bang. Udah bang, Udah. Dari tadi lu, kalau lu ngasih uang ke gua, lu nggak bakal gua seksa kayak gini. Mana tadi uangnya tuh? Ah. Woi, bang, mau dagang tahu mah jangan di mari ya. Licin no sono no dagang tahu di cengklong no. Lu apain juragan gue itu? Juragannya. Sobat. Ada apa lu? Gua punya pekerjaan lu alang-alangin. Yang lu alangin itu majikan gue jangan tahu. Oh. Gua kira tukang tahu. Kata gua iya sama tukang remote. Sobat. Jadi lu majikannya ini tadi? Atuh tentu jelas. Lu jentengnya? Jentengnya. Kalau jenteng berkeras bakal bunuh mati. Matinya di bebalian kalau jenteng. Nggak mungkin. Sobat. Mendingan lu mundur satu pal dari hadapan Gua gua. nggak bakal mundur, asal lu tahu. Lu berkeras. Lu lebih baik bertiga ikut gua. Juragan gua lagi punya kerjaan nih. Ngapain? Buka loker. Loker. Nyabutin rumput. Buset. Mau lu? Kumis mablang, nyumputin rumput. Sembarangan ya anak. Kali. Sobat, lu nggak bakal mundur. Kagak bakal mundur. Gua berkeras. Lu berkeras. Karena lu digaji. Digaji, terima gaji gua. Sobat, lu boleh ngalahin kawan gua, tapi belum buat itu gua. Mundur 12 pal dari hadapan gua. Hah? Karena lu belum siap keras. Lu pengen ngeliat matahari besok, mendingan lu pulang. Bakal mundur gua. Bisa. Keras giginya deh. Nyari bukan malaikat Israel yang nyebut nama lu. Let's go. Thank you. Udah kabur. Kabur, Bos. Ah. Udah. Kita udah berhasil ini ngerampok. Kira kita hasil. Kita hasil. Bagaimana kita bawa ke Ono? Kemana? Oyo. Koyo. Mendingan ke Sungai Tahang. Sungai Tahang. Udah. Yuk, Hari ini kita duit banyak. duit banyak. Kita poya-poya. Kita poya-poya. Kita minum minuman. Ah. Ayo, Ayo, kita habisin dulu ini uang. ayo, Bang. Bos. Buset, tinggi amat ini. Buset, apa loncat gua setan. Rame ini orang. Nonton lenong kali ya? Makan kangkung, sambal pete, melengkung sambil nete. Kan gua ke situ-situ. Atau gua ke situ-situ pantun. Jangan melototin gua setan. Gua jagoan. Melototin gua. Jangan melototin. Pelatat lotot. Gua lagi emosi. J, sial. Gua lagi emosi lu tahu. Gua habis berantem sama bini gua. Gara-garanya mah, no bini gua setan. Atuh gua dikejar-kejar ibu yayasan remjada. Sampai manjak gua. Sial. Iya, Alif sebutannya baru keluar dari rumah tangganya. Mengingat si Alif belasan tahun menjadi seorang keamanan di saudagar kaya. Ah, baik nyari. Belum tengok punya pekerjaan, kir pendapat apa jadinya. Oh. Cukup rasanya kagak ada yang kurang. Ah, baik, tengok punya pekerjaan. Bilang telok aja. Sang ikan enggak. Sang gigi, sang gigi. Banyak orang. Hey. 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 Hey, namanya. Aduh, aduh. Diam. Halo, selamat malam. Aku itu kamu. Aku, kamu itu. Itu kamu, itu aku itu kamu itu. Gagu kali ini. Gagu kayaknya gagu. Gagu ya? Gagu. Maksud ambeng-ambrengan. Apa lo? Apa? Ngapa? Lalu apa? Lu ngeliatin gua lu? Emosi sama gua. Lah. Jakarta nih. Ucapin dulu tuh. Ucapin. Ucapin. Gimana? Nah, ucapin kayak gimana? Ucapin salam dulu ya? Salam dulu. Assalamualaikum. Kompak ya? Biar banyak, biar berkah acaranya Bapak Mandor Suwe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa berjumpa, bertemu dengan saya. Siapa? Gue nggak mau nama orang, Tonggar. Oh, Tonggar. Iya. Apanya yang Tonggar? Gua. Iya, apanya yang Tonggar? Lo tahu lo lihat apa nih gue nih? Apa? Giginya. Apa, Mak? Mama sampai geling liat lu. Amit-amit. Amit ya bener. Bini saya amit-amit muka saya. Jangan lagi ibu, bini aja minta. Di sini banyak udara gua. Banyak. Ada Bang Cilai. Ada Bang Cilai. Hey Cilai. Jangan lupa dukung saya besok di final. Mewakili Tangsel. Oh, akademi. Akademi Angsip. Ya, ada. Ada fans saya, Erina. Rina. Kok bukan keras. Oh. Oh, Pelmaba. Rina. Nah, mau foto nggak sama aku? Tahu. Nyebut aja gua mah. Si Jahra itu Hah? Jahra. Hah? Pulang. Polo, nitip polo. Ada Bang Bagas Guru. Gua lagi ngeliatin grup banyak nih. Ada Bapak Icin no. Bapak siapa? Bapak Icin. Bapak Icin. Iya. Pak RW Endang ada. Ada. Tuan rumah ada. Ada. Yang kagak ada rokok. Iya, gua minta aja gua mah. Hei, Kang musik, Wait. lu bisa ngiringin gua nggak? Nah, timbang ngiringin. Itu musik. Jangan lagi lo. Ondel-ondel si Saip aja gue iringin. Buset. Ayo. Gua mau nyanyi. Ayo. Nyanyi apa? Ayo pengantin sunat. Ayo. Spesial buat yang sunat. Lagunya. Nah, iya, udah bisa. Bang Cilai. Bang Piki, Piki. Ayo, ayo, buat yang sunat ya. Spesial lagu Betawi. Hah? Hah? Iya. Ayo dong. Enak juga nih. Oh, belum, oh, belum. Enak juga nih. Ya, buat pengantin. Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Lekas gede biar kuat. Jangan dulu lompat-lompat. Sebelum sunat ya arak-arak. Naik kuda keliling kampung. Surya. Habis sunat makan bekakak. Udah baik makan kangkung. Manggil gampang si nage ngerem. Gampang habis puter pelem. Yang ngibing matanya merem. Goyang linggul siang malam lem lem. Yang sunat nat hatinya girang. Biar kate ada yang hilang. Habis sunat jangan telanjang. Entar digigit semut rang-rang. Ya, buat Bapak Suwe dan keluarga. Buat yang kesunat, buat Bang Guru Bagas. Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Lekas gede biar kuat. Jangan dulu lompat-lompat. Sebelum sunat ya arak. Naik kuda keliling kampung. Habis sunat makan bekakak. Udah baik makan kangkung. Manggil gambang si nabi merem. Gambang habis puter pelem. Yang ngibing matanya merem. Kayak pinggul siang malam lem lem lem. Iya. Rang. Telanjang. Habis sunat jangan telanjang. Ntar digigit semut rang-rang. Ya, buat warga Cawgrek dan sekitarnya. Woi! Ah, yang disunat ya. Ya, makasih, makasih biar berkah panjang umur. Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Lekas gede biar kuat. Jangan dulu lompat-lompat. Sebelum sunat ya arak. Naik kuda keliling kampung. Habis sunat makan bekakak. Udah baik makan kangkung. Manggil gambang si daging ngerem. Gambang habis puter pelem. Yang ibing matinya merem. Goyang pinggul. Patat pletet lo. Terusin. Selamat. Buset tahu dimakan. Kata gue makan genam kayak tahu be. Selamat. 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 Selamat pengantin sunat. Hati-hati mesti dirawat. Lekas gede biar kuat. Jangan dulu lompat-lompat. Bagus. Sunat diarak-arak. Iya. Godaan keliling kampung. Benar. Habis sunat makan begadang. Tonggar. Iya, juragan. Bukannya kerja di rumah tangga gua malah enak-enakan lu joget, lu nyanyi. Nyapu udah. Udah apanya sampai berantakan begini? Ngepel udah. Udah diberesin? Udah. Cuci piring? Udah. Kolam di kamar mandi udah diisiin? Udah. Sama air? Sama saya udah semuanya. Udah bersih berarti? Udah saya jual. Itu menghabisin itu mah. Apa sih? Kan lu tahu sendiri, Tonggar. Kenapa sih juragan? Rumah tangga gua lagi diancam kepunahan. Kenapa juragan? Kan lu tahu sendiri ibu penyakit yang nggak baik-baik. Lagi bengek ya? Emang bukan bengek. Atau bawa ke apa namanya tukang emas. Toko emas? Iya hilang. Emang penyakit perempuan adanya di situ. Emang begitu aja dong pompo. Cuman gua udah beliin bini gua 3 kintal kagak sembuh-sembuh. Emas. Bangle. Coba itu. Ketiban bangle itu mah. Nih Gar. Ya. Sebenarnya mah hati gua bingung, hati gua gelisah. Bingung kenapa juragan? Gua bingung bini gua punya penyakit apa. Gua obatin udah. Udah. Gua jeksi udah. Ke dokter udah. Kebun udah, ke mitra usada udah. Ke dukun? Ke dukun udah, katanya mah ada yang iniin. Mungkin diperiksa kali di rongsen. Kagak ada penyakitnya juga, Gar. Bingung juga penyakit apa Dibilang ya? Darah tinggi. Makan kambing mulu. Makan kambing ya kagak. Kagak. Terus? Dibilang darah rendah, makan dulunya marah-marah mulu. Penyakit apa ya? Bingung sebenarnya gua. Saya bingung apalagi juragan. Punya anak 2, yang satu perempuan, yang satu lelaki. Yang satu perempuan, yang satu laki. Bangor dua-duanya, Gar. Badung. Badung. Coba itu ya. Mana coba lu panggil tuh anak gua. Saya panggil ya. Rohani. Punya anak udah waya gini bukannya bangun. Roh. Tuh, bapak lu tuh. Rohani. Rohani tahu sendiri keadaan ibu di rumah kayak apa. Ya kan? Sakit ibu nggak pernah rasa. Tahu-tahu ibu menderita kayak begini. Bapak sebenarnya bingung keadaan ibu, apa yang ibu rasakan, apa yang ibu derita, bapak pun sendiri nggak tahu. Ya kan? Doli, Tonggar. Ya, juragan. Kasih mic sama anak gua, waduh sumeng anak gua nih kayaknya. Dulu saya juragan. Hah? Mana? Nih. Rohani. Iya, ayah. Anak bapak cuma 2, lu perempuan sama abang lu yang lelaki. Iya. Kalau bukan lu berdua yang ngebantu bapak sebagai orang tua, siapa lagi yang bakal ngebantu gua sebagai orang tua? Nih abang lu yang lelaki mana nih si Rohaiman? Lagi belajar. Panggil. Ya. Belajar apa waya gini? Bang. Belajar iya, ngambil lagi panjer. Belajar dia ya bang, tadi. Oi. Itu anak. Ini. Iya. Anak. Umurnya udah berapa? Udah 17. Mau kerja enggak dia? Ayah, itu ya. Ini siapa tuh ya? Tuh. Aduh. Tonggar. Pelan-pelan. Ya Tong. Juragan. Gar. Sebenarnya mah kalau laksana, Gar. Dia belum lihat. Gak ada yang bener. Tonggar. Aduh. Ya, ilah, ntar gak kesangkut gigi dah papan. Ntar gak giginya nyangkut di papan. Aduh, itu pinggang encok dah itu pinggang ya. Rohiman. Iya, Pak. Ada apa, Pak? Itu mah orang khotbah. Tonggar. Ada apa, Pak? Man. Iya. Lu sebagai anak lelaki yang bapak punya. Betul, Pak. Harusnya lu bisa ngebimbing adek lu lebih baik dari bapak, dari ibu. Iya, Pak. Bukannya malah lu didik, lu ajarin yang jelek, lu ajarin yang enggak-enggak. Maksudnya ngajarin yang enggak-enggak seperti apa, Pak? Harusnya adek lu ajarin rasanya tutup aurat bagaimana. Atau bagaimana emang adik saya begitu maunya? Emang dia juga nih turunan dongdot emang nih. Wah, ayah. Jangan begitu ya. Tutup aurat. Malu bapak namanya orang terpandang di kampung. Setan anak nih. Apa jablay? Itu begitu. Jablay kayak gimana jablay? Nggak tahu. Yang dalamnya merah katanya mah. Apa dalamannya merah? Juragan. Apa jablay itu? Juragan? Ya. Itu anak udah gede. Yang mana? Itu yang perempuan. Udah. Udah ada jodohnya belum? Udah sih sein. Iya. Lu jangan ngelancongin Justru lu. mau kita amprokin nih. Oh, mau diamprokin? Iya, sama Bang Tino. Sama siapa? Bang Tino. Yang tukang rampak. Iya, tukang rampai. Bukannya dia pacar si Dina. Dinasan. Nih. Pak. Saya juga merasa heran sama saya punya orang tua. Ya. Emang sebenarnya orang tua kita sakit apa, Pak? Jangan lagi elu. Makanya jadi anak gigi jangan kebangetan maju. Kena mulu sama mic jadinya. Tukang mic-nya PA ini. Aduh. Kalau lu bertanya sama bapak penyakit apa yang ibu derita, udah pasti bapak pun bingung menjawabnya. Kok bisa bingung, Pak? Lu tahu sendiri, ibu dirawat nggak ada penyakitnya, ibu di rongsen pun nggak ada kabarnya. Atau bawa ke dukun. Udah dibawa ke dukun, dilihat-lihatin kagak ada penyakitnya. Lah terus bagaimana, Pak? Makanya bapak pun bingung apa yang ibu rasa. Nih ngomong-ngomong centeng kemana nih, Tonggar? Emang ini si Tonggar. Kerja berdua. Iya, nih centeng nih, centeng. Waduh, ada burung. Bajunya menyala ya. Lam. Iya, lu mah kuntet udah jangan dah, teriak aja. Kasih nih, kasih no. Tauan punya centeng pendek, mik kebangetan tinggi. Dan sampai Ya. saya. Sampai. Penyakit Ya, lagi si PA. aja. Gue mau kesini. Bini gua belum sembuh, udah bujang lagi aja penyakit. Gocap tuh pokoknya mah. Gue ketok lu. Centeng. Iya, dia mah ikro dia mah. Lip. Iya. Lu sebagai centeng aturan lu tahu diri kerja di rumah tangga gua. Tahuan bini gua lagi sakit jangan izin cuti-cuti mulu. Ini begini Juragan. Ya. Sebelumnya saya minta maaf sama Juragan. Maklum kan, yang namanya saya tukang jalan. Benar. Di mana pelosok saya kenal. Ya. Nah, ini juga di rumah lagi banyak ngebesan. Jadi lu sibuk di kampung, di masyarakat. Betul. Sekarang begini. Iya, bagaimana Gan? Teng. Lagi dan lagi hati gua ngerasa bingung, hati gua ngerasa gelisah. Sekarang Rohiman, Rohani, coba lu panggil ibu, suruh keluar. Biar ibu ngerasain udara seger. Kali dia di kamar gelisah. Teng, ya. Coba ambil bangku buat ibu. Tuh, Doli. Bu. Iya, Bang. Sebenarnya apa yang ibu rasakan, apa yang ibu derita? Yang derita banyak, Bang. Berobat kemana juga nggak sembuh-sembuh, Bang. Sakit dada saya, Bang. Pala sakit rasanya, Bang. Perut empuk. Emang, Bu. Pala mah emang keras, perut mah emang empuk. Ngeliat langit rasanya jauh, Bang. Bu. Anak kita jarang makan, Bang. Enggak ada kurangnya saya sebagai suami ngebawa ibu ngerberobat kemana tempat saya bawa. Tapi apa boleh buat, saya sebagai suami pun bingung penyakit apa yang ibu derita. Bang, kalau begini rasanya dada saya sakit, Bang. Bu, jangan selalu sedih, Bu. Kalau ibu sedih, saya juga ikut sedih, Bu. Kalau saya tanpa ibu, hidup saya bagaimana, Bu? Bersama adik saya, Bu. Lu Rohani, Rohiman. Iya, Bu. Lu jangan pada berantem sama saudara. Kudu akur. Iya, Bu. Jangan pada berantem, lu kudu kasihan sama emak. Iya, Bu. Ibu yang kuat, ya, Bu. Yang sabar, Bu. Rohiman akan terus mencari obat buat ibu. Biar supaya ibu sehat, Bu. Seperti biasa lagi, Bu. Gua kalau begini gua rasanya gak kuat. Badan gua pada sakit semua. Badan ini rasanya mati. Tidak disangka saya punya diri. Ibu yang kuat, Bu, yang sabar, Bu. Gedein hati aja, Bu. Badan Gimana akan cari obat buat ibu? Biar supaya ibu sehat lagi. Rasa mati. Ibu minum, Bu. Coba lu kasih makan, lu kasih minum dah. Ibu, kuatin Ya hati. kalau begini. Ibu yang tenang, yang sabar. Nada-nadanya. Bapak biar mencari obat, Bu. Pokoknya biarin banda habis juga. Yang penting ibu sehat lagi, Bu. Badan saya hidup, Bapak rasanya mati. Rohani, Rohiman. Ibu cuma pesan Salam ibu, berantem Pak. ya. Bapak usaha, Pak, sama anaknya, Pak, biar ibu sembuh lagi, Pak. Begini saya rasanya, aduh saya. Tiap hari ibu ngerasain sakit. Udah berobat kemana? Badan ibu di laut ibu. Nasib malang saya jadi begini. Aduh saya. Nasib saya jadi begini. Kita berdua masih butuh ibu. Ibu yang kuat, yang Kalau sabar, begini Bu. nada-nadanya Mencari obat buat ibu. jadi keluh. kuat, Bu. Ibu yang Bapak. kuat ya. Tolong, Pak. Masa Bapak kan orang gede, Pak. Bapak harus nyari obat, Pak. Kemana ke, Pak? Biar... Obat apa yang Bapak harus cari? Daun kelor gua udah keprakin. Udah gua popolin. Pohon apa pun katuk. Daun bebadotan udah gan. Udah, semua daun alternatif pengobatan gua udah lakuin. Bu, Iya bang. coba Ibu katakan sama Bapak apa yang Ibu rasakan selama ini. Yang saya rasakan, saya sudah capek bang menderita penyakit begini bang. Emang Ibu sakit apa? Rohima, Rohami. Ibarat ngejungjung ibu udah gak kuat ngejungjung ya nak ya. Jangan ngomong sembarangan. Lu pada saudara jangan pada berantem, kudu rempuk sama saudara ya. Kudu istighfar ngomong mah sama anak. Lu jagain bapak lu yang benar. Teng. Ibu udah gak kuat. Penyakit ibu dari ibu sakit. Ini? Astagfirullahaladzim. Ibu. Ibu bangun ibu. Ibu bangun. Ibu, jangan tinggalkan kita berdua. Ibu bangun, ibu. Ibu bangun. Ibu bangun, ibu. Ibu bangun, Bu. Jangan tinggalin Rohimah, Bu. Ibu. Bapak, Ibu kenapa, Pak? Rohiman. Yang namanya takdir udah jadi jalan yang kuasa, Tong. Ibu. Lu tangisin pun percuma, ibu lu gak bakal bangun. Kalau nggak Doli. ibu saya bagaimana, Pak? Gua harus apa, Doli? Ibu. Saro. Begini amat, Neng, nasib hidup lu. Teganya lu tinggalin gua sama dua anak lu, Saro. Jangan tinggalin Rohiman, Bu. Bagaimana nasib Rohiman bersama Rohani, Bu? Kalau Ibu menemani saya, Bu. Nasib malang bawa di badan, badan hidup sakit rasanya. Ibu. Sakit amat, sakit amat Saro. Punya diri. Nasib malang, nasib malang, ditinggal mati. Apa lu nggak sayang sama gua? Apa lu nggak sayang sama anak lu, Ro? Kalau begini. Man. Ibu Gak perlu lu tangisin, Man. Lu kudu terima sebagai anak lelaki, jangan lu jatohin air mata di depan jenazah ibu lu. Saya nggak bisa hidup tanpa orang tua perempuan, Pak. Pak, tolong bangunin ibu, Pak. Padi lulus si padi maya. Kalau padi cerai, padi lacara, tangkai ladanya. Rohiman kangen sama ibu. Sedang diturut sarang, Meninggal Rohiman sama sedang siapa? abang turut saro abang sayang sayang. Rohiman rasanya belum kuat ditinggal ibu sekarang, Bu. Sedang bercinta, sedang bercinta, takdir memisah. Meninggal duluanan, Pak Genteng. Kalau mancing lindung, mancing lindung di selapeti. Jangan tinggalin Rohiman, Bu. Megala mendung, megala mendung, sedih sekali. Han, Iya, Pak. nggak usah lu tangisin orang tua lu, Teng. Saya minta tolong panggilin Amil, Teng. Urus jenazah istri saya. Ibu. Rohani. Mil. Amil agak setruk lagi. Ini Amil setruk begini, Amil bagaimana Amil? Istri saya. Ih, ini. Waduh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ilah Amil gak. Emang sakit apa? Sakit emang gua kagak tahu. Orang mau gini emun. Udah. Ya Allah. Ya ilah, ini bagaimana? Ini keterima kawin ini gua. Dia yang nyolatin keterima kagak? Ada ke gua yang nangis ini. Amil sedih, Amil. Ini kan aku. Ini. Kapan mandinya? Ah, Mandinya kapan? baru matinya mah. Kami nyanyi. Ah, Kami nyanyi. Nyanyi nggak mandinya? Ah. Mandinya. atau jadi mati orang udah kelentang begini bagaimana? Ini. Masa ya mati kagak jadi? Nah ini nyawa. Ini nyawa. Weh, weh, weh. Eh, Eh, kau pergi. Ini wilayahku. Kau pergi, kau pergi. Ini saya mau ngasih ini nih. Nyumbang. ya ilah baru ini Amil berebut. Oh, biskuit. Ini saya mau ngasih, Ya, Itu. bagaimana lu yang mau ngasih? Roti. ini saya mau ngasih kue cucur. Kue cucur. Ya. Ambil doli buat tahlil, buat tambah-tambahan. Pokoknya ini bagi-bagi belah-belah ya. Iya. Eh, kue Wah, ilah ilah gede amat. Syukur alhamdulillah. Ini buat seminggu. Mil, Ini nyurangan. ya Ini nyurangan mak nih nyanyi. nyanyi. Ini mau di makam ini nyili miring apa nih kemedelo? Apa Apa ini Jakarta? Mau ni mak ngamin. Ini RT takut tabokin nih. Ni ngemon lo, apa ni ngilimining. Oh. Ini mayat masih hidup kagak? Weh, bini gua. Hilang nanya. Buset. Main intip aja, mentang-mentang iparnya setan. Takutnya masih bangun doang. Yang bangun lagi. Coba lihat. Oh, kenal. Ini wilayahmu. Sana. Udah ambil aja berebut setan. Nih bini gua urusin nih. Yang Ya udah. Kaget orang mayat dia ntar bangun lagi loncat ini sampingnya. yang dekat ayah ya di kebun lo ya. Ah. Di kebun lo ya. Di kebun lo. Iya udah mau dikuburin di mana kayak yang penting kuburin bini gua selayaknya. Kalau mau saya ngebel teman saya dulu. Iya, bel dah bel. Iya. Iya udah urusin dah. Mana? Ya ngomong apa kayak pegel amat gua. Udah tinggal mati. Belum juga dipencet, tolong. Nomornya gue lupa. 08 125 250 3 cepet. Itu BH kali itu mah. 4 200. Itu mah harga. 125 250 3 125 4 pego. Ya, hidup lagi dah bini gua Minah. Itu mah harga. Oh, dia yang ngepel. Iya. Halo guys. Itu tolong digali kuburnya di kebun lo yang dekat pohon asam. Ini mayatnya mau dibakar dulu apa gimana? Ini ada pasien, ada penumpang satu. Ada pasien penumpang. Orang kaya ini mah. Orang kaya. Terus? Oh, galinya yang rada daleman ya. Oh, galinya yang rada daleman berapa? Oke, siap. Oke, siap. Oke. Good. Iya. Tuh, masukan. Sawan gua mamil begini nih. Pasukan. Mana nih ya? Dulu ya. Ini mah mayat kaget ukurannya ini. Ini jadi kan matinya. Matinya mah jadi. Ah, jurangnya ini pasukan aku, pasukan. Sini. Waduh. Ini pasukan daglok semua. Udah yuk, nggak usah lama-lama dah kita urusin dah pemakaman. Iya, urusin. Ayo dah, bawa ke dalam dulu, bawa ke dalam. Ya udah lah, ini aja terbalikin aja udah. Udah gotong lah. Kapan mau diajiin ya? Kapan? Kapan mau diajiin ya? Ya ilah ilah. Tasbihnya sampai gede. Kapan mau diajiin ya, Bang? Nih, manu. Ntar atuh dikuburin aja belum. Belum juga dimem. Ya ilah amil sih. Dibungkusnya belum. Belum. Udah saya mah pengen ya, Mak. Kalau orang kaya mah saya pengen buru-buru aja. Oh, buru-buru. Iya. Mak ilah. Cepet jigo. Kayak bayaran pajak. Iya, orang buat ongkos operasional ini. Tawan sedekah buat operasional. Sedekah ntar dulu buat ngegali dulu. Ya ilah. Udah urusin. Nang diem. Lama aja asa. Bungkus dulu, dibungkus dulu ya. Iya udah bungkus. Pak. Ini buat naruh abunya ya. Buat naruh abu. Islam torek. Oh Islam. Islam naruh abu emang ini benteng. Jadi nggak dibakar? Kagak nggak dibakar, ini mah pepes. Ya udah, tuh saya ikut ya. Iya udah. Assalamualaikum. Salam. Ingin. Itu ada Jigo. Ayo. Jigo apa orang lagi kedukaan? 15 ke 15. Ada gak lu ngasih gua? Ceban ke ceban. Udah urusin bini gua dong. Lah. Mau minta ongkos. Gimana Mil? Dulu masukkan saya. Masukkan. Maju. Jalan. Iya, ilah. Lah. Lah. Bini gua jadi pendek amat ditekuk kali jangan-jangan ini mah. Ini di sono kan sempit. Jadi ini jenazahnya ngeringkuk. Mil. Ayo nyurangan kita ke pemakaman. Ini payungnya mana payungnya? Aduh bini gua kepanasan ukurannya ini. Baru mesen lagi di online. Payungnya. Payung lagi. Nggak ada payungnya. Mana? Wah ilah, udah kue cucur lagi aja. Jurangan sih, bininya matinya nggak anak. Orang mau di yang lain, besoknya mau mati gitu. Udah Doli, ayo dong. Masuk kan. Bawa. Yuk, kita berangkat. Masih bersama jenazah yang satu. Ya ilah, orang mati aja di MC-in. Gila. Neng, Yuk. ayo kita iring Ayo kita ke perjalanan ibu. makam. Ayo ke makam. Ayo ke makam. Tungguin. La ilaha. La ilaha illallah. Ibu. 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 Ya udah. Ibu. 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 Buruan. Ketinggalan. Ibu. Mana yang ketinggalan? Ibu. Malah mendung lagi, nggak ada matahari. Ibu. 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 Jangan sabar. Ini emang udah jalannya. Gar. Mana tadi Amil? Amil setruk mana itu? Mil. Amil itu mah. Amil. Mana itu Amil? Ini Amil kemana keder kali ini setruk ke jalannya. Ini Amil lah kagak pas aduh jenazah bini kok ditinggal. Bagaimana ini Amil? Ih, becek. Ya kesembur bini gue dah. Ya gila Amil. Ini pasukan lu mana bini gua ditinggal. Ini bini gua ditinggal di makam. Bagaimana? Gimana ini? Hai. Amil. Amil goblok. Amil atau bini gua belum dikuburin udah ditinggal. Gimana? Ini nanya udah ngehampah. Ih. Tolol. Ampun. Ngomong ngonyap, ngonyap, ngomong. Nih. Nih udah mana ikhlas kan? Sebenarnya mah Mil kalau dibilang ikhlas rasa hati mah belum ikhlas Mil. Emang kenapa? Atuh gua kagak tahu penyakitnya, tahu-tahu maiti. Yang namanya umur mah. Iya. Nggak disangka, nggak dinunga. Apa? Yang namanya umur. Ah? Yang Ya. Bagaimana? Atuh kuburan belum digali, bagaimana ceritanya? Kuburan. Atuh mayat udah nyampe torek. Bagaimana mayat udah nyampe lu belum gali? Ini gua Ya ilah udah nungguin lagi aja gua. Gua kan udah nge-WA. Udah nge-WA. Nih udah lu. Oh. Yang ngumurnya, ngumur. Shit. Ya ilah. Nih, mari bisa nih, mari bisa nih. Hanyilnya nanya. Iya, iya. Shit. Awas, awas. Nih, lihat nih. Ya. Wah ilah. Ya, pacul lah kontal, atuh pacul lah. Kontal. Goblok, goblok tukang gali. Lihat aja deh, entut, pakai kaki yuk, entut, entut. Udah. Ngomong emang gunung matang, gunung matangnya. Udah ngomong sama gunung matangnya lah. Nama. Injak, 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 injak. Injak. Injak, injak, ya rapi. Ayo injak, yang rapi. Iya. Kaki gua, kaki gua, kaki gua. Ibu. Korek, korek. Ibu. Nasib malang jadi begini, badan hidup rasanya mati. Tidak disangka saya punya diri. Nasib malang jadi begini, nasib malang jadi begini. Rohiman, Rohani. Iya, Pak. Lu tangisin ibu lu pun yang di dalam makam nggak bakal kiranya dia bisa bangkit ke dunia. Aduh sayang. Bu, jalan begini nada-nadanya. Ya Allah begini nada-nadanya. Naga di kelung lautan kidul. Aduh, kalau begini, aduh sayang, kalau begini, jiwa manis nada-nadanya. Rapihin Doli. Naga di kelung lautan kidul. Kalau begini memang rasa-rasanya bermasang. Basah dipeluk saya di tempat tidur. Sedangkan bersekawan, aduh sayang. Kalau sekawan ada Bos Donald dalam perahu. Hujan jangan Bang Alvin, si panas jangan. Hujan jangan Bos Donald, Bang Alvin panas jangan. Kalau saya mau pergi jauh. Roh, andai kata selama kita berumah tangga, abang punya salah sama lu, abang minta dimaafin, Roh. Takdir yang nggak bisa takdir yang kini memisahkan kita. Sekarang gua harus hidup menduda ngurus dua anak, Roh. Rohiman, Rohani. Iya, Pak. Ayo kita pulang. Iya. Nggak boleh lu tangisin, lu kudu ikhlas. Udah abang ikhlasin ibu, biar abang tenang di sana ya. Ayo. Ayo bang, kita pulang. Teng. Iya, ayo bang. Udah, ayo kita pulang. Ayo.